Ju ju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ecche sogot mui je issue-an discuss guri, iyan olode Tripura Changma-unotte bahut ekkan guruttopurno age. Siyan olode Tripura Changma-une Christian dhormo je poriborton odon, ei siyano ugure. Siyan olode bahut gombhir ekkan bisoy Tripura Changma-unotte. Je convert oyon hoyekko Changma families, te siyanot 17 tarik October 2023-ot Tripura High Court-ottun ekkan direction ecche, siyanot tumi hobor pebon. High Court-o direction-an olode dijon Changma family jigun Christianity convert oyon, ei siguno ugure Tripura Changma Rajya Porishodor je members-un agon, tarare ek gocche gocchon. Ei siyanot, ei siyano ugure High Court-e direction di. High Court-e je direction-an di, siyan tumi hobor pebon, siyan national media-t ecche. Changma Rajya Porishodor je member-un agon, tarare almost ogoda hoi ta uri court-e direction di, state government-ore hoyede action taken report dido next hearing-o bidire. High Court-o order ejana porendi Rajya Porishode 26 October 2023-ot ekkan meeting gurinei statement don. Tara hoyonde je Changma family-gun Christianity convert oyon, tarare tara ek gocche no goron, tara gai gai mane somajottun nigili jeyon. Te se loge aro hoyonde Rajya Porishodo member-une jiune Christian dhormot poriborton odon, tara Changma hole no paribak guri singiri hoyon. Se porendi 19 tarik November 2023-ot Tripura Rajya Porishodor habideng aro Tripura Janjati Suraksha Manchor coordinator Shanti Bikash Chakma te press statement dede 25 tarik December, mane Christmas dinne tara ekkan biret rally guribak, jiune Christian dhormot convert oyon, tara against-e, tarare Scheduled Tribes-or je suk subide age, sinittun tarare bedokhol guribak, aro tara ST no thebagan guri, tara se demand-ani guribak guri rally guribak Agartala. Se demand-an gurinei hono Tripura rejjot ekkan debate sristi oye, jiyeno phole, statement-an ejana phole, ikkunu Tripura dagi je tribals-un agon, tara ikkunu Changma-unore attack gotton, hodonne Changma-un Bangladesh-ottun etton guri singiri tumi dekko obo social media do. Siyan do Changma-unotte biret serious matter. Te je tara demand gocchon siyan backseat oi jiyegoi ikkunu. Ikkunu Shanti Bikash Chakma jade te front-ot ecche ikkunu Changma-unore target gotton bagi sidu je tribals-un agon. Ei issue-ani discuss guribatte ecche Chakma Reporter-ot mo loge Chakma Development Foundation of India-r founder Suhas Chakma te age. Mui tattun pujor guri ei bek issue-ani jini mui holung. Te welcome Suhas da. Changma-une je Christian odon Tripura, te se beparan hottoman serious, tui siyan hi mone goro? Samajik Porishodor statement onujai 16 family tara convert oyon. 16 family-ttun 14 family Buddhism-ot firi ecchon, dui family agon. Te Tripurar population judi Chakma-unor 1,25,000 ba 1,50,000 onde oi, te hoyekko family convert ona siyan hono ekkan obiswassyokor noi. Hitte Chakma-une do bana Tripurat noi, Mizoramot do convert odon, Deshot do hinamai convert odon, Arunachalot do convert odon. Mui mone no gorong siyan mane large scale-e ekkan problem, but surely mane hinamai siyan ekkan serious issue for the Chakma community. Karon ikko community-t manye te no sai tar je mul srotto je dhormoan follow gore, siyan follow gurinei guri onno dhormot jadon. Mo next question an, te siyan je serious age matter an, te tui hi mone goro se conversion, je Changmaun odon noi Christianity tara grohon gotton. Te siyan do matter an do serious. Te tui hi mone goro singiri siyan issue bo handle gora jai? First of all, olode hiyo jone judi onno dhormot nijor so icchai convert onde oi, tare hono mana guribatte noi, karon siyan personal freedom, te je dhormot follow gotto san. Te judi hiyo jone mone goronde oi, tarare prolobon deginei, lob deginei, ba bulenei bule onno dhormo, dhormantorito gora oi. Siyen Christianity ok, Islam ok, Hinduism ok, any other religion, je hono dhormo odo sa. Te sekke tara jodi cheat gora hiyonde oi, tara jodi deceive gora hiyonde oi, obviously se victim une tara nije police case guri paron, na bile amar edikke edikke hoine hoi amare dhormantorito gora oi. Te siyan olode actual ideal situation. Hintu Tripurat Chakmaune se jinissan no gorone no gorone. Tara manuchunore ek gojje gojjon. Te ek gojje goranar poredi je case-an Chakmaune jigune hon tara falsely onno dhormot jeyon, jiyen tara file gollak, ba guri pallakkun. Siyen no onei oi Chakmaune nijei case helak. Jiyot tui nije case guri palli, tui nije case hele ebong birat hinamai dangor issue oi gele goi. Siyen olo ekmatro karonan olode Tripurat je hoyekko samajik porishod saladon, je samajik porishod 2014 agedi no elo, tara do ei jinissan accept no goron je ek gojje gorana illegal, unconstitutional, osobbo ebong adim jug. Iyen bottoman somajot accept no goron, tara se jinissan guri no paron, accept guri, borong se ek gojjiyanore emon bhabe powerful tool ijebe use gotton. Within the Chakmas tara siyenore divide gotton, ar onno dhormot jele haje siyen do opobebohar gotton oi. To jar phole jiyot Chakmaune hinamai nije complain gora lakkon, siyen no one no one tara nijei complain hela, tara bole je police case register obo, te 27 tarik hearing ode je, hi oi dega jabo. Te iyen olode actually unfortunate. Iyen noi proof gore de je Chakmauno leadership age Tripura Rajya Porishodot. Tara hono ekkan jinis hondokke guri tackle guribo, se jinissan tara hobor oi no pan. Te jar phole jiyot tui nije victim onei complain guri palli, se jaganot goda pittimit porichoy dilede, tui olode Christian minority to jador moddhe jiun agon, sigunore tui target goror. To Chakmauno hinamai siyen Muslim moulobadi ok, Hindu moulobadi ok, onno moulobadi dokke oi goda pittimi joga hinamai porichoy dila. Ar jehetu High Court-e oral observation-ot hoye iyen osobbo ebong duniya songsar joga publish oi jiyegoi, hiyo jone jodi information togan de oi, te se je information an eje, siyen olode Tripura High Court-e hoyede Chakmaune Christian-unore oppress gotton. Te ei ghotona loi haman no janine na janine je Chakmaune victim hole pallakkun, se jaganot tare tara oppressor hisebe identify goron. Te ittun bej lajor bepar ar dukkor bepar hi age? Te noi, te already siyen national media-t cover oye. Siyen bana Changmaunotte, Tripura Changmaunotte noi, siyen bekkunotte mane ekkan iye lage, Christian-un target guri guri. Te tui je leadership-o hoda hole, tara moddhe siyen ekka homi age guri siyen dega jar. To mo next question-an olode, tara Tripura Rajya Porishodo hodonne Kerala-r ekkan case age Supreme Court-ot, State of Kerala versus Chandra Mohan. Siyot tara hodonne mane ekla ekko tribal-e jodi Christian oi di oi, te mane tribal no thebo ar guri tara hodon. Te siyen tui hi mone goror? Siyen olode je Tripura Rajyo Chakma Samajik Porishod age ebong tara jekke 26 tarik meeting gojjon, jiune siyot present ecchon, siun olode bekkun WhatsApp University judgment an jiyan quote gotton, tara se jinissan porjonto no poron ebong se jinissan porjonto no poron. Te jar phole goda Tripura manuchunore, specially Chakmaunore ebong worldwide Chakmaunore bibranti gotton, mislead gotton. Je Chandra Mohanan case-an age, State of Kerala versus Chandra Mohanan age. Supreme Court-e hi judgment de? Supreme Court-e judgment dede ekkan specific issue loi nilei. Siyan olode iggo tribal mile jekke hinamai modesty, outraging modesty ure hinamai case gojje. Te jekke hobor piye police officer bo, sekke police officer bo Prevention of Atrocities Act lagi. Te siyen jibe accused elo non tribal, te siyen challenge gojje. Te challenge gurinei guri hoyede, te jehetu Christian oye, te ar tribal nei ar. Te siyen te hinamai je original je session court-ot case soler, se case-an quashing guri dibatte section 482 CrPC under-e High Court-ot challenge gojje. Te High Court-ot challenge guri diyede, yes, te jehetu tribal, te jehetu Christianity convert oye, te ki ar tribal nei ar, te senotte je proceeding ani lower court-e suru gojje sini hinamai sej oi jabo. Te siyanor biruddhe Kerala government-e Supreme Court-ot dicche. Supreme Court-e ta judgment-anot hoyede, hiyo jone jodi tribal-ottun Christian dhormo lon, tara hono tribal identity-an no aran, ebong judgment-anot hinamai clearly lega age, judgment-anot jiyanot clearly lega age, siyan olode je tribal je backward, siyan hino Christian gele hono hinamai senyo. Te senotte Supreme Court-e je judgment-an diye, siyan olode High Court order-an quash guri diye, ar quash guri dinei lower court-ore je Prevention of Atrocities Act-o under-e trial soler, se trial-an suru guribatte hoye. Te Supreme Court-e judgment-e hi hoyede? Supreme Court-e judgment-e clearly hoyede, tui Christian oleyo, tui still tui tribal thebe. Convert oleyo. Convert oleyo. Te sale to tumi je hodan hor je Christian ole tui tribal no thebe ar, Supreme Court-o judgment-an do hinamai siyan no hoi, siyan completely opposite hoi di. Te senotte hotte siyot jigun manuj present ela. Tumi ekka judgment-an puri siyo, nohole Google-ot translate gojjo. Tumi Google-ot translate gurinei guri peba, tumi je hodan hoyo, siyan absolutely mije hoda. Te siyot eto sikkito manuj agon, somajor odhipoti agon, siyot lawyer agon, siyot hinamai ba school-ot poriye sir, hinamai senior police officer elak. Tumi judgment-an puri no so. Tumi jiyan quote goror siyan do lajor bepar. Hiyo jone jodi tomare siyot hono journalist-e jodi pujor gotta, tumi laj pelagun ebong hinamai hi hobo jekke iyan presentation olo, tui ei iyan degi dis je judgment-ot hi oye. Te senotte se judgment-an olode completely tara biruddhe. Hille jodi siyan judgment-an degon utte oi, ekkore tara biruddhe hisab ode. Te Kerala case-ano pore tara aro ekkan case cite gocchon, siyen olode Yonglangki Ramboi versus Jaintia Hill District Council, siyen tara annon. Te siyen hi case-an, siyen tui ama viewers-unore ba aro Changma ama channel-ot tarare tui bujei dibe nahi? Rajya Porisode arokbar once again Rajya Porisodo neta uni se judgment-an puri no ar ba puri no san. Tara ei jinissan no bujon je Yonglangki Ramboi je case-an elo, siyen olode appointment as village head, siyen olode dol oi. Te se appointment of village head do already ekko law age, siyen olode United Khasi Jaintia Hills, hinamai appointment of headman 19. Te siyot je village headman no age, se village headman no te diyen task perform gore. Ekkan olode traditional task, aro ekkan olode religious task. Te je manuccho Christian, tare siyot appoint gora no oi. Te je contention an elo, se contention an olode jehetu te Christian oye, te traditional task an perform guri no paribo, te senotte siyan hinamai te oi no pare. Te ikke jodi tui jodi sach, ei je manuchunore tara ek gojje gojjon, dijon convert guri guri Andasora adamot. Siune to hono village head ijebe appoint no odon, je tara ekkan particular, mane, task perform gottak, religious plus cultural. Ek olode siyan. Te dui olode Tripurat Chakma Samajik Porishodot hondokke guri village head appoint obak, siyan do hono aingoto bhabe swikrito noi. Tumi do 2014 agedi hinamai no ela. 2014 tun dhuri Chakma customary law suru noi. Hille jodi ami ekko organization banei banei hoi jai, tomar existence hi? Tumi dego chirachorito bhabe, what is custom? Custom means chirachorito bhabe. Te tumi hi 2014 tun dhuri suru oye de amar chirachorito? 2014, te 2014 agedi honna ela tumi? Tumi do hono no ela. Te tumi jigun manuj ago, either tumi bekar ela ba hi sorkari officer ela. Te you cannot claim that tumi ekmatro authority. Hi hojon challenge no gotton se jinissan ela. Finally, Supreme Court-e je hodan hoye siyan olode je discrimination age, jiyan claim gore, tare je appoint gora no or Christian hine, te Supreme Court-e tare bana Christian ijebe hinamai tare exclude no gotton. Tare Christian plus traditional je responsibility age, task age. Te senotte Supreme Court-e hinamai hoyede tare appoint no gorana Christian ona karone. Absolutely right. Te je operating paragraph order-an age, se order-anot hinamai Supreme Court-e hoyede, "This decision do justify the stand of the respondent that unless it is shown that the exclusion of Christians was only on the religious ground, the challenge cannot be sustained." Jiyen Supreme Court-e ta judgment-ot hoye, siyen hoyede, jodi tare dolo hisebe appoint guribatte bana dhormor basis-e jodi oide oi, sekke te sustain guri paribe de. Meaning sekke te allow gora. Iyenot hi hotte? Iyot olode jehetu tui Chakma, tui Christian oi, discrimination do bana tare religious basis-e otte. Te senotte je judgment-an, Yonglangki versus Jaintia Hills Council age, siyano to biruddhe. Te tara se jinissan porjonto hinamai no bujon, ebong unfortunately tumi je Tripura sadharon manuj ago ebong bairedi jigun manuj agon, ei je WhatsApp University pojje neta un agon, tomare bekkunore mislead gottonde. Extremely unfortunate. Siyen hono law ane no hoi. Tara diyen case jiyen tarar favor-e side gojjon, se diyen oi hinamai tarar biruddhe. Laj gore para. Dogan case tara biruddhe, te siyen tara hingiri mane side gollak, te siyen tui hi mane mone goror? Siyen do je hole je ekka dole guri ama biyot no benefit otte. Te siyen do tara obviously ukil hire gocche no hon, sini draft up gotte ba case ani sade. Te siyen ekka toman bul hingiri olo. Jekke Doctor Swarupa Chakma family de ek gojje gurinei guri te Tripura High Court-ot case gocche. Tripura High Court-e judgment dede je ek gojje gorana decision Samajik Porishodor, it has been set aside. Set aside-or Bangla meaning olode nakos guri dena, kharij guri dena. Te ei se set aside toi olode ekmatro word jiyen noi, ek gojjean kharij guri. Te tobuo Rajya Porisodo manuchchune bek jagat Tripurat, hakke Gandacherrat, hakke Agartalat, hakke onno jagat jene je honnode ami Swarupa Chakma case-an je manuchchune set aside, kharij guri dena, nakos guri dena, se dibe sobdor je Bangla meaning-an no bujon, ba bujinei buji ulta guri manujore buji don noi. Te ei je boro boro judgment age, Kerala State versus Chandra Mohanan, Yondanki Rambai versus Jaintia Hills Council, siyen je bibhinno dhoronor interpretation age, siyen hubon argument, hubon operative part, hubon judge-or opinion, tara se jinissan no bujon. Te jar phole ami je Tripurat manuchun agon Changmaun, specially haron iyen loi Chakmaun, tarare do ui nokda hoda hoi bai para. Mane sorgot bo hinamai jande hinamai hi hobo? 100 hinamai murkho loi sorgot janattun 500 pondit loi norgot jana bhalo. Haron norgoano tara improve guri gurai sorgo baribak se obosta oye. Manuchchune tara judgment ani no goron, no bujon. Jekke manye hinamai hoi diba, meaning people like me, ba you, bile iyen edik guri judgment, tara thik guri jene se ulta interpretation di dibakkoi. Siyen hono somaje benefit no oi. Siyen tara individually hono benefit no oi. Iyen mui suru do hoi diyo, ikkunu do issue-an ekku je tara demand gotton ST benefit no dena, iyen convert odon, Christian odon ba onyo dhormo iye odon noi. Iyen jonjati surokkha, iye, tara demand-an. Te ikkunu mane Changma un mane target odon Tripurat. Te iyen do birat ekkan implication age. Te tui hi mone goros Changma jigun tribal un, tribal un jigun convert odon, te Tripurat de specific Changma un jigun convert odon, te tarare judi je ST ole je facilities benefits pai, sini tarare no dena ba hari bana tarattun, te siyen tui hi mone goros? Siyen hi mane siyen practical hoi pare nai? So siyen extremely unfortunate. Bibhinno level-ot se jinissan unfortunate. Ekkan level-ot unfortunate olode the very idea je Christmas dinne manuchchune sinne Christmas pala. Te siyen hono bana Christian-une no pala. Bibhinno dhoronor dhormor manuchchune bagi je Christian-un agon, tara loi celebrate guribatte siyen mana. Te se Christmas dinne te ekkan protest age. Te as a Chakma, mui Chakma-unore pijor guri. Buddho Jayanti dinne jodi hiyo jone Buddhist-unor biruddhe protest rally jadon, tumi hondokke peba? Jiune Hinduism-ot biswas goron, Janmashtami, jine Lord Krishnar birthday, sine jodi Hindu-unor biruddhe jodi hono ekkan protest rally jadon, tara monot hi lage? The second level of je differences ba khotiyan age, siyan olode Tripurat do Chakmaun hono large scale-e Christianity convert no. Siyot do aro onnanno community un agon. Ami do microscopic community. Amar songkya dhori 1 lakh, 1.25 lakh ba 1.5 lakh. Tripuri unor songkya do 13-14 lakh oi jebak. Te tarattun do bohut substantial percent hinamai Christianity. Te tara netritto no dile no di, Changmaunor hi mane oyede tumi eni birat netritto dol dide. Te je netritto dol di, siyen do hinamai ikke goda community be identify ola, ebong mui jiyen hoyong. Chakma ja goda Tripurat noi, Tripurat, Arunachalot, Mizoramot, dejot, ei je announcement Santi Bikash Chakma di, se aguna bek jagat ami pue degong. Te legally speaking, jikke iggo scheduled tribe ijebe identify gora, tribal do hono religion basis e identify no, Tribal characteristic OBC. To tribal characteristic tumi puri se Government of India definition of tribal characteristic. Economic backwardness, tar relationship with land, ekka shyness, bagiunore sele, ekkan particular territory te ba ei je tribal characteristic age, seni do hono religion loi noi. Religion-or basis-e do minorities-un onde India identity. Te senotte tui je hor je Christian olegoi tui tribal no thaj, te siyen huddur valid? Commonsensically, as well as the Government of India definition of tribal age. Te constitution-ot hi lega age? Constitution-ot jiyen lega age, tara jodi Chandra Mohan-or judgment-an puri dan, Chandra Mohan-or judgment-anot clearly lega age, only 1951 scheduled caste list-ot lega agede, jiyen President of India lekkiye, siyen olode ikko scheduled caste-e jodi Hindu, Buddhist ar Sikh bade onno dhormo convert oi, te scheduled caste no thebo. Siyan olode scheduled caste-unor khetre. Hintu 1950 scheduled tribes order jiyan age, President of India, siyot do se dhoronor hono restriction nei. Te siyan hene possible? Ar lastly, tui jodi hocche oi tribal-un Christian ole, convert ole, tara scheduled tribe hole pattak na. Tui mone gori paros ei dejot nol hole possibly 80% manuj hinamai Christianity, goda entire North East-ot sa, goda hinamai Adibasi sa, tara bibhinno somoyot bibhinno dhoronor convert oyon, onnanno jatittun convert oyon. Te tore honna hor je ei Bharot sorkare age, Bharot sorkare tribal, majority tribal, 80 to 90% tribal-ore offend gurinei guri 10% otte bana ST seat-an reserve guri dibo goi, tui hon duniyat age? Te tui nije honna se jinissan hoi no paros. Chakma somajot sobcheye boro somossya ikke olode tara jodi Jai Shri Ram shout goron noi, jodi kero Arunachalot, sekke hono somossya nei. Kintu any other religion ole tar birat somossya age. Te ei je hoyekko Chakma neta somajot nigillo, tokke bo mone hole paltan. Hakke BJP tokke, hakke RSS tokke, hakke Samajik Porishod tokke, hakke Student Union tokke, ei je tokke palana, siyen tara purposely ekkan hamotte goron de. Siyen olode fundamentalism an degine dege je political party une decide goron, siunnoi hure jene je ekka guri ugure jebatte goron. Nothing more. Te siyot goda jatto ikke suffer guribo. Santi Bikash Chakma ekkan jinis realize gorana uchit. Possibly teyo hinamai political ambition age. Te siyan olode dhormo emon ekkan jinis, manye tare guri no pele. Ekko Christian tribal-e tare honodin vote no dibo. Jodi hobor pai de oi, ei manuccho amar ST status hei dibar. To he has been identified je ei manuccho te je tribal ST on tarar status an hei dibar se. Te jodi any constituency jai, je jodi tribal jodi hinamai Christian thane oi, he will not be acceptable. Siyen tui bichon onno hono Bangali ini no gotton di, onno tribal yo frontally ini stop no gotton di. Chakma bo ini hon di, jiyen te goda jatto. Jinne Christmas, 25 tarik December, sinne tara se delisting iyegan, rally, rally an guribar, tara benefits ani mane hari no patte. Te siyen do biret ekkan implication age. Te tui hi mone gorot siyen hondokke impact guribo Changma unotte, Changma somaj, puro Changma unotte ai? Chakma un do ei je program an announce gocche, hiyo jone jodi Chakma ure research goron, jodi Google ot search maron, tara degibakke Chakma un joto bode anti-Christian. Siyanor impact first olode Tripurat. Tripurat bohut community agon, jara onno dhormot loyon, Christianity loyon. Tara reaction an sangadik negative obo. Manye no sebak, ibe ekko bekti iye gojjegoi. Te senotte Tripura Chakma unor ekkan birat negative implication obo. Te ami jiyen degi siyen olode idikke guri gotte, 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 gotte ek somoy danga suru oi. Te danga suru ole ar sini senne oi. Te ami se jinissan hinamai Manipurot degi. Te se dhoronor ghotona tribal-e tribal-e no obo, bobissote tui sini rule out guri no paribi. Te Chakmaun Tripurat affected obo. Te se dhoronor jodi ghotona report oide oi, obviously Christian dominated state olode North East-ot, including Mizoram. Te Mizoram-ot do bej jodi ikkuri barabari oide oi, Mizoram-o Changmaune bari hoj. Most importantly, Chittagong Hill Tracts-ot je Chakmaune rights-otte fight gotton, tarare bohut Western organization-e support goron. Te siyot manobadhikar songstha agon, church based funding agencies agon, bohut dhoronor organization agon. In fact, Bangladesh-o biruddhe support guriye olakke openly bana Western country. Te iyanor phole Bangladesh-o Changma-une sangadik affected obak. Hitte manobadhikar songstha-une iyen support no guribak. Te Shanti Bikash Chakma, Niranjan Chakma, jara hinamoi iyot agon, Tripura Samajik Porishodot, tarai do ekmatro neta Bharotottun, jiune jenenge Chittagong Hill Tracts-ot sidu je Jummo uno neta un agon, tarare dega oi. To tarattun do arekka sensitive ona uchit je ami iyen gorle dejo manuchunore khoti obo. Te senotte overall, I think, je jinissan honodin hono jagat hudi no udi, je Chakma une hinamoi ekko minority community ba ekko dhormo birodhi, se jinissan hudi udilo. Ami ei jinissan huri fele, all over the world manye amare support goronne. Ama ugure human rights violation, amare Chakma ijebe hojpene noi, amare Buddhist ijebe hojpene noi, amare manye support goronne olode amar odhikar longhon hoi ki. Te se jagat jodi ami nije odhikar longhon guri, obviously manye amare support no guribo. Te senotte ja oye, eno Chakma jatto sangadik harap. Noi, obviously ekkan wrong message debo. Te finally, sobo thumuri orakko, tor hono Tripura Chakma unotte hono message age nai? Briefly. Tripura Chakma unotte message olode simple. Shanti Bikash Chakma je statement an diye, siyen hi te personal capacity diye, te personal capacity as Janajati Suraksha Manchor convener ijebe jodi dede oi, se bishoyan hi Chakma Samajik Rajya Porishodot alochona oye, te alochona oye Chakma Samajik Rajya Porishodot hi se permission an diye, te permission an dile hitte diye, permission an no dile hitte no de, siyan ugure Tripura Rajyo Chakma Samajik Porishodor ekkan siddhantor proyojon. One. Second, somaj iggo tigi do gele siyen hono soson gurinei noi, sason gurinei noi. Cultural practice ani bojai ragibatte jene je tui jodi siyot sosok oi uloj, sale tui rage paribi. Sekke mane somaj je restriction ani dor, illegally, unconstitutionally, siyen tara hinamai bangi tulibo. Te Tripura jara Chakma una, siyen tumi mui hongor se jinissan biccher no jei. Jara lega pora paro, se lega pora banje manuchun, jiune Google hinamai se jano, ei je tara je case ani je cite gojjon, ebong ami jiyeni hinamai broadcast-ot dibo, siyeni tumi ekka Google-ot translate gurinei guri puri siyo. Google-ot translate gurinei guri tumi degibade, ei je State of Kerala versus Chandra Mohan, siyen olode Supreme Court-o judgment, clearly hotte iggo tribal Christian oleyo tar tribal identity an no arai. Othoso siyen tara bhul guri hoi dedon tomare. Ei judgment ane amare support gore, bile iggo manuj convert ole te ar tribal no thai. Sidikke guri je Eluanki Rambai versus Jaintia Hill District Council age, siyot do completely lega age je religious basis e jodi discrimination oi oi, sale se discrimination an guri no pare. Tobuo siyen tara ino bhul guri buji pare. Tumi nije Swarupa Chakma judgment an puri siyo, siyot clearly lega age je ek gojje order an samajik porishode gojje, siyen not sustainable in the eyes of law, mane ainor sogedi se jinissan sombhob noi. Te senotte set aside guri diye, mane kharij guri diye. Te ei je manuchun agon Tripurat jara Chakma Samajik Porishodot, tara tomare bhul hodon nidi, tomare misinform gotton nidi. Te senotte je manuchune hobor pene ba hobor no pene, specially hobor pene pei hobor no pang, pretend gurinei guri bhul bujodon ni, tomare mislead gotton ni, ekkan jinis monot ragiyo, tara hono samajor neta obar joggota nei. Hitte tara jodi neta onde oi, amare do sale bhul hodon dibak. Simple judgment ani jodi amare jodi bhul bujodon ni, te sale tara hon dokke netritto somajot dibak. Te senotte ami jat hojpei, jat hojpei hine amar custom lage, amar cultural activities lage, customary laws lage. Hintu misinterpret gurinei guri bhul hone hoi noi. Te senotte mui mone goronge etto boro ekkan ghotona oi jana poredi Chakma Samajik Porishodot, specially jiune Agartalat 26 tarik meeting gurinei guri bhul interpretation do manuchunore ebong press-ot statement do, tomar bekkunottun Chakma Samajik Rajya Porisodottun resign dena uchit. There is a need for hinamai aro hinamai ekka buji pariya manuj jara netritto dibak. Ultimately tumi sinte guri so, bohut case Chakma Samajik Porisodo biruddhe or Swarupa Chakma case-an oye, se Swarupa Chakma jitte. Te ikke former MLA jibe age Anil Chakma, teyo case gojje. Tar biruddhe ek gojje gurinei guri FIR register onei oi ikke hinamai case soler. Te ikke aro Christian dhormo jiun jiyon, tarare ek gojje gurinei guri tara abar case gora hana. Te idikke guri case gora hana do ekko jadotte bari lajor bepar. Sei case ani do onno community-t no or, tarar do amattun besi manuj hinamai onno dhormo jiyon noi. Te siyen Debbarma unor hitte no or, Koloi unor hitte no or, Tripura unor hitte no or, ba onnanno jati unor hitte no or, bana Changma unor biruddhe ei dhoronor samajik bisarani hitte or. Te ei je bisarani or, siyen proof gorede olode tara je Bharotor songbidhan age, se songbidhanore tara respect no goron. Te siyot jodi respect no goronde, te idikke ekkan dejot jiyot songbidhanor baire prodhan montri, president, hiyo jone jei no paron, obviously tui age jei no paribi. Te sale to Tripura manuchune hintu very clear. Siyan olode jiune bana sunye hodaloi bichot jan ba manuchunore bujan wrongly, sigun honodin amar neta oi no paron. Ami jodi sigun amar neta mone gori de, as a jat ijebe ami picchedi jebonge, mujungedi no jebong. Je jat picchedi jebo, sibe honodin mujungedi jei no pare. Te senotte ene mo message-an very clear. Tripura manuchunor moddhe ene debate gorana uchit. Mui jiyan mone gorong, Shanti Bikash Chakma jehetu te statement an di, te personally responsibility lonei loi Rajya Porisodottun resign dena uchit. Karon Rajya Porisodor position hono Jonojati Suraksha Moncho position oi no pare. Rajya Porisodot bohut manuj agon, jigune hoito politically tara hinamai CPM loi connected, politically tara Tipra Motha loi connected, politically tara Congress loi connected. Te tara ekko hinamai Jonojati Suraksha Moncho jibe arekko political party loi connected, tara hitte connect odak. Te senotte ei decision ani mui jiyeni holo, siyeni jodi tara internally boile boi, nijor moddhe self realization ninei jotokkon porjonto alochona no guriba, very soon organization-o ei dhoronor court case hei hai sej oi jebo. Ebong siyanotte ami dayi noi, hille jodi Tripura Chakma Samajik Rajya Parishad manye no manonde oi, tarar biruddhe jodi court stricture ejede oi, siyani ami responsible noi. Siyani tarai responsible, jinye tara Doctor Swarupa Chakma case-an ajjon, sinye they should have taken the man. Te sikkit duri ikke aro continuously jari agon, ebong tara ja gottak tak constitution-or baire tara honodin successful no obak, mui siyen liginei di parim, affidavit gurinei guri di parim. Tarar ja jinis age siyen success. Thik age, thank you Suhas da, somoy dilegi. Te ecche program an iyot sej gurim, mone gorong bekkunor gom lagge obo. Te arokko nuo issue loi aro jadi dega obo. Bekkunore arokko juju aro hotu.